Ok. Do pro tio mi havis la ideon. Nu pro tio kaj pro tio ke simple povus esti interesa. Mi havis la ideon ke eble povus esti bona ideo. Pli ofte ludi kun aliulo, kun alia ludanto por ĉi tiu kanalo, do verŝajne kun alia esperantisto. Mi jam kelkajn fojojn faris tion iomete per kun Vanege, sed ne ofte kaj mi ŝatus fari ĝin pli ofte kaj eble ankaŭ pli kun aliaj homoj. Kompreneble ankaŭ kun Vanege devus estus bona, sed jes. Do ups, mi ne bezonas tiun. Oh, jam estas la monstrasto. Unue mi kontrabatale tiun, poste mi daŭrigu ĉi tiun parolon. Do jen la monstrestro de la arbaro, ĝi estas kranio. Mi scias, ĉar mi tio estas la monstrestro kiun mi vidis antaŭe hodiaŭ. Sed mi ĉiuokaze iomete memoris, ĉar tio estas la... mi tiun sorĉon fakte por esti bona en ĉi tia situacio. Tio estas tiu, kiu kreas multe da etaj monstroj, kiuj kiel vi povas vidi nun. Etaj kranioj, kiuj ankaŭ faras tiujn horizontalajn kaj vertikalajn pafojn, kuglojn, kiuj faras la monstrestro mem. Do se oni ne atentas, rapide povas iĝi aperi tro da etaj monstroj kaj oni ne plu povas eviti tiujn kuglojn. Sed oni tamen ne batalu nur kontraŭ la etaj monstroj por certigi ke ili ne iĝas tro multaj, ĉar post iom da tempo nepre la situacio fariĝas nevenkebla kaj nu oni perdas. Do oni devas tamen atenti la monstrespon plejparte mi kredas, se oni povas. Mi pensas ke mi faras multe pli bone ol antaŭe. Vi ne vidis tion, sed mi malsukcesis kelkajn fojojn, sed nun mi jam preskaŭ mortigis ĝin. Jes, jen bone. La unuan fojon mi jam venkis. Tio ege bonas. Do jen. mi akiris kelkajn aferojn. Do estas simple pli bonigojn de mia rolulo. Pli da forteco, eĉ pli da forteco kaj pli da sorĉpoentoj. Do jen. Tio tre bonas. Kaj nun mi povas daŭrigi mian esploradon eĉ pli. Do mi supozas, ke mi reiru ĉi tien kaj iru nun eble supren al la turo por provi venki ankaŭ tiun monstreston, sed mi devas fari tion de ĉi tie eble ne pli maldekstre. Do kiam mi nun mi rekomencu la parolon pri... mi ne povas preni damaĝon kaj se mi faras tion, sed se mi malsukcesas, ĉiuokaze ne estus facila reiri supren. Ĉu tamen ĉu estas inda fari tion eĉ se oni sukcesas? Ĉu oni poste povas... oh jes, oni poste povas fali tra tiu planko. Okej, do mi provu. Jes, do mi volas, kiel mi diris, pli ofte ludi kun aliulo. Jes, mi sukcesis. Do se vi interesiĝas pri tio mem, se vi volas kunludi kun mi, eble mi interesiĝus pri tio eĉ se mi ne mem se ni ne filmus tion, sed ja mi volas ankaŭ fari tion se iu ja volas tion. Ups. Okay. Do diru al mi se vi interesiĝas pri tio.
kai eble ni povas aranĝi ion kai se vi havas ideon pri kiu kiun ludon ludi por tia afero ankaŭ diru tion al mi. Estas kiel nu mi ne povas aĉeti multajn ups kio okazis mi pensis ke mi faris ion sed mi ne povas aĉeti multajn multekostajn ludojn sed mi povas ja aĉeti nu mi jam havas kelkajn ludojn mi diru mi eble povas aĉeti kelkajn malmultekostajn se ili tre interesas kaj oni vere volas ludi tion kun mi sed prefereble ne aŭ ne tro multekostajn. Mi pensas ke la amikoj estas pli fortaj ĉi tie en la turo ol en la kastelo aŭ eĉ en la arbaro, do mi atendu iomete. Sed ja, okej. Do ve! Okej. Mi fakte estas sufiĉe vundita jam. Nu bone. Yes. Mi ne bone memoras kion mi ankoraŭ volis diri pri tiu tio pri kio mi parolis afe. Fek, mi atendis ke tiu lupo denove irus maldekstren, mi jam iris dekstren, sed ĝi ankoraŭ restis tie. Tamen mi estas kontenta, ĉar mi sukcesis je tiu monstrestro antaŭe. Do nun mi elektu. Tiuj du havas hakilojn kiun ili povas ĵeti kaj estas barbaroj kaj tio estas nu mortsorĉisto aŭ io tia fakte estas morta sorĉisto kiu havas pli da vivo pro mortigi malamikojn kaj havas alian sorĉon kiu havas barilon, creas barilon de fairo circa mi. Do, eble tio povas esti bona elekto. Mi havas multe da mono. Mi pensas, ke eble mi volas plibonigi miajn herotipojn, ĉar tio devas esti bona afero, ĉu ne? Do, mi povas plibonigi fakte tiun tipon kiun mi estas nun. Mi pensas, ke tio ne faras ion por la heroo kiun mi jam estas, se mi ne certas. Do, ĝi nun. Okej, jes, mi memoras tion. Do, per iu klavo butono mi povas ŝanĝi mian vivon en sorĉpointojn. Al sorĉpointoj, do. Mi ne scias, ĉu tio bonas fakte, sed eble. Kaj nun mi povas. Mi maŝlosis ĉi tiun, per kiu mi povas de tempo al tempo eviti la morton. La morton, kiam mi alie mortus, mi nur. Nu, mi travivus, mi ne scias kio okazas, mi pensas ke nenio eble. Okej, mi povas maŝlosi novan herotipon fakte, kiu estas sorĉŝtelisto aŭ sorĉisto kaj ŝtelisto, mi ne scias ĉu estas ŝtelisto de sorĉoj aŭ nu, jes, fakte verŝajne, ĉar ĝi elkondukas, nun mi scias konas tiun vorton, elkondukas sorĉpointojn de la malamikoj, kiujn ili trafas. Okej, do tiel ili havas nefinian sorĉpoint provizon dum batalo, do tio estas bona. Kaj mi povas ankaŭ plibonigi ĝin, sed kio estas la alia afero? Mi povas plibonigi mian ministon, se mi preferas eble plibonigi ĉi tiun. Do iĝas sorĉist nu glavo, mi ne scias. Do mi povas havi pli fortajn sorĉojn pro tio. Do bone, nun mi ne plu havas sufiĉe da monon por fari ion ajn, mi kredas, ĉu? Ne, certe ne. Do mi simple daŭrigu ankaŭ ĉi tie. Mi povas fari nenion, ĉu? Tamen ili estas kutime, jes, 500 aŭ io ducent kvindek fakte. Do preskaŭ mi povas aĉeti tion, sed nu, tio ne sufiĉas, ĉar mi devas tute povi aĉeti ĝin, kaj mi ne povas.
Do bone. Do, ĉu mi nun estas... ĉu mi povas kontroli kiu mi estas? Jen. Oh jes, mi jam estas... Registin... pardonon. Regino... de ĉi tiu tipo. Do, mi jam havas la plibonigon. Mi povas... Oh jes! Oh, okej, okay. Nun mi komprenas. Do, mi povas havi pli da... vivpuentoj kiam mi... mortigas malamikojn kaj mi povas ŝanĝi mian vivon al sorĉpuentoj. Do eble mi scias ke normale estas sojlo maksimumo de pri la vivpuentoj kiujn oni povas havi, sed eble kiam oni ŝanĝas tiujn vivpuentojn al sorĉpuentoj, oni povas denove rehavi ilin poste kiel vivpointoin. Kiel vivpointoin. Do... Se ja, tio signifus eble, ke mi povas principe havi nefinian kvanton havi ainan kvanton de pointoin. Mi ne scias ĉu tio estas kiel ĝi funkcias, sed se ja, tio estus bona. Do fakte nun mi iru supren, ĉu ne, ĉar mi jam mortigis la... mi ja volas trovi tiun keston tamen. Ĉar mi jam venkis la monstreston de la... de la arbaro... ve... ja, mi volas... ah, ve... Eble estas bona afero, parenteze, ke vi ne vidis tiun filmadon kiun mi faris antaŭe hodiaŭ, ĉar en ĝi mi forgesis la vorton osto, kiu estas iom suda afero. Do nun vi neniam scias pri tio. Jes, do. Kiel mi diris antaŭe, bonvolu sciigi min, ĉu vi volas ludi kun mi aŭ ĉu vi konas iun kiu volas tion, kaj ĉu vi volas filmi tion aŭ nur volas ke nur mi filmu ĝin. Mi ne tre zorgas pri tio. Kaj kiel mi diris antaŭe, ankaŭ bonas se vi simple volas kunludi kun mi sen filmi ĝin. Anka tio bonas. Parenteze, mi... nu. La plimulton de miaj ludoj mi ludas per Steam. Mi iras suben, fakte, ĉu ne? Do, eble mi iru al la... al la... al la kavernoj. Mi al la... karcero, mi ne scias. Do jes, la plimulton de miaj ludoj mi ludas per Steam, kaj tie mi trovis grupon en Steam, mi trovis grupon de por esperantistoj, kaj mi estas en tiu grupo nun, sed mi ne scias ĉu estas tre aktiva grupo. Mi ne vidis multe da diskutoj en la... ne vere estas forumoj, sed estas mesaĝejo. Ne estis multe da mesaĝoj tie. Sed eble mi metos tamen peton tie pri ĉi tiu afero, pri trovi kunludantojn. Kaj nepre... do vi povas ankaŭ trovi min tie, se vi preferas fari tion ol meti komenton publike por al mia kanalo. Mi simple estas... nu, ne, ĉu mi estas? Mi pensas, ke mi estas... havas alian nomon en Steam. Do tiu nomo estas... What's if so what's it? Nu, mi... oh, momenton, tio estas... finfine. Ave. Oh, momenton, estas... danĝerega situacio ĉi tie. Oh, ve, okej, ĉi tie estas sekura loko.
Do jes, mi postis kelkajn. Mi volas mortigi ĉi tiujn. Ĉi tiujn malamikojn. Jes, do mi metis kelkajn postis kelkajn mesaĝojn tie, do eble vi povas trovi min sufiĉe facile. Speciale se vi ankaŭ konas mian nomon. Kaj tion mi ĵus diris, ke tio estas WhatsApp. Okay.